ver maidin. Táimid an seo ag an gúin in Oslo in Nuamh, agus táimid ag tosnú an lá le tros bháid timpeall na Hoileáin. Tá anna cuid Oileáin an seo insan FIORD. Go technicúil is FIORD é seo é or roiarc. So beimid ag tógáil bád marann sé gá uair agus féic ar an aimseir in Nuamh tá deireadh uirigh. Titanic. Níl sé arúnach don bhád. Well, tá mí díreach ar ais ón tros bád sin agus bhí sé thar-bar. Má tá deireadh seachtaine agat nó deireadh seachtaine fada nó bhíon rud mar sin agat an seo in Oslo is fiú é sin a dhéanamh bád service an tanam a bhí agus troscá uair a bhí ann. Bhí sé go hálainn agus tá café, té, deochanna eile agus bí cuamar ar fáil ar bord. An tain rud ná go raibh sé anna gnóthach agus níl going inisach i mí Márta, so tá sé lua golóir sa bhliain agus bhí sé plódathe. Rinneamar 20 nóiméad ribh an tros agus bhí sé beagnach lán, so just chun é sin a bheith ólas agat. Bí ann go lua agus feig Síochána ma tuisciúil na réirceanna 100 do chreata. Anis táimid ag siúil go handtapig mar táimid anna fuair agus táimid ag siúil go dtí an spot alón agus formar áit is 6 mhargadh tá ann cosú leis an Rinneamar i gCorcaigh agus cíimiad an sin sibh. Rud anna bheith faoi Oslo ná go bhfuil na rudaí seo chun do chuid uisce a líana i ngachás. Still agus sparkling. So tá sin sé an aisce i ngachás. Táimid lasmuid a Mhusaem eile anis, seo é an Mhusaem Duais Nobel. So táimid ag dul isteach anis, chun níos mó a anam. Mar níl anna cuid ólas, bhfuil ólas a gcuimhse faoin dúis sin Síochána Nobel níl. Ach tá is gom go bhfuair John Hume é. Yeah, so sin an nascla éire. Tú díonn an Oslo Pass, an Pass Oslo, an Mhusaem seo comá, so tá sin anna áisiúil má tá sibh in Oslo. Seo samúil, seo cén sort tríthe a roiann tú leis na bútóirí den dúis Síochána. Nadidir cé a dheothaigh Emma. Oh! Mother Teresa. Mother Teresa. I'm going to take a photo of Emma. So táimid thuas deireaneach sa Mhusaem agus tá seomra éilú
Oh, Caimid ceisina a ragart agus an sin caimid clús all agus éilú ón seomra. Hooray! Congratulations! You figured it out. Wow, so Tommy deireadh ás ón Mhusaem sin a rís agus bhí sé thar bar bhulling é sin díobh go léir bhí sé aus fad agus DÚLÉIMar anna cuid faoin dúis é féin agus faoi Alfred Nobel agus gachród mar sin agus na bútóirí an bhliain Síochána agus is féidir le taide a dhéanamh ar aon bútóir in éachar so tá sé cósamúil. Anis tá sé cathrú chuna chuig agus táimid tá sé gnótha gan seo. Táimid chun dul chuig sauna. So sin taithí atá anna bhaintach leis an rua agus Scandinavia go ginearálta so táimid ag tunú go mór lei sin agus tá sé ar inting a going agus tá chuna seo a rá anis mar caimid é dhéanamh an sin. Tá sé ar inting a going léim isteach dúléim a dhéanamh isteach sa FIORD. An deireaneach é lads? Yeah, deireaneach. Och yeah, caithmid é but is mar tá sé ráta ar going ar an vlog. Och yeah, tá mí chun dúléim isteach ag caithmid a bheith sais te ar dús sa sála tá scoil sé fuór glóir dó. Seo an áit Oslo FIORD spa. Láthúime tá sí ag dúléim isteach. Bhíonn sí ag dúléim tá sí ag dul. Rinneamar ais. Yeah, tá chun é sin a dhéanamh cuamar. Jesus Christ! Woo! Alright, start fun! Rinne Tá sí fós ag dul. 5, 6, 7, 8, 9. Sé deireaneach. Sé a deireaneach. Tá sí anna cróga maithú. Sweet suffering job. Bheartaíomar. Mind over matter. Yeah. Deireadh. Cuairt a lábhas an uisce. It's féidir that, it's féidir. Woo! Cearcair, níl mé róchó a chun dúléim isteach ach tám just chun dul síos. Drop a síos mar seo. Oh yeah. Yay! Go, Táimid ar an slí chun nós a dhéanamh ach níl clú agam, níl clúdálaid a going cad é an nós. For you who never experienced this ritual before, it's gonna be really hot, so I'll put all the pots and the rocks, then I will increase the temperature, then I will push this chathair around the sauna. If you start to feel uncomfortable, feel free to go out. Tá sé códarcha, tá sé gairí dorchan seo agus féidir leis. Town deireaneach. Ja, mis sé cóha. Woo! Three, hado.
a doe, a tree. Well, tá míad críoch na has sa sána inis agus bhí sé do creite. Bhuiine mar na chun tat na mas ar fad agus tá sé go húntaach. Fiú má táú iad éonar ag taisteán seo in Oslo. Is slí úntaach é chun cóide dhéanamh, fiú mar ag caint le gacéine, bhí gacéine anna cardúil, fiú mar ag canna ag dasa, bhí sé gur húntaach. So inis tá gruig fluchar going ach tá míad ag lurg den air mar tá ochras an dain ar ag formar bíalann áiseach eile agus tá sé tá an price cosú leis an maiile agus caiith mé seo é inis agus fábíd slán agus slán Oslo agus gurb míle maithagritas na chalíní agus tá cinnte go mé ag taisteal le chéile a rís slán libh agus cíhéigh mé sa céad áit eile sibh. Slán!